Автомобильсем нумайланнӑ май ҫулсем чылай йывӑрлӑх тӳсеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене час-часах юсама тивет. Канаш хулинче тӳрех темиҫе лаптӑкра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫул шӑтӑк-путӑклӑ пулни нумайӑшне чылай чӑрмав кӳрет. Чукун ҫул урамӗнчи лару-тӑру кунта пурӑнакансене чылай тарӑхтарнӑ. Ҫавна май вӗсем хула прокуратурине ҫитсе ҫӑхавсем те ҫырнӑ. Халӗ ку ыйтусем кайра темелле. Чӳк уйӑхӗнче 2 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан ҫӗнӗ ҫула хута ярӗҫ. Сылтӑм енӗпе эпир халь регенераци туса аялти слойне асфальт хутӑмӑр. Халь эпир ҫилти слой юлать пирӗн халь ҫӑма 15 хурас пулать пирӗн халь. Пока халь ҫула уҫрӑмӑр сылтӑм енӗпе. Сулахай енне халь эпир малашлӑхе пирӗн малта ӗҫсем пыраҫҫӗ, регенераци пуҫланас пулать. Щебень хушса, тепӗр хут битумпа пӑтраштарса пирӗн малалла ӗҫлесе курас пулать. И юнашарах пирӗн халӗ пӗр сылтӑм енӗпе тротуар туса пыратпӑр. Материалсем пур, техники ҫитет темелле, веҫех йӗркеллех кунта пирӗн. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек юсамалли ҫулсем Канашра татах пур. Юсав ӗҫӗсем Ильич урамӗнче те пыраҫҫӗ. Унта 1200 метр ҫула юсамалла. Чӑваш Ене 30 ҫул, Некрасов, Ӗҫ урамӗсене ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Халӗ тата Шупашкар, Филатов тата Шӑхран урамӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртсе пыраҫҫӗ. Хӗл лариччен Канашра ҫавӑн пекех нумай хутлӑ ҫуртсен вунӑ картишне хӑтлӑх кӗртӗҫ. Подрядчиксем ӗҫ пахалӑхӗ лайӑх тесе ӗнентереҫҫӗ пулин те ҫул-йӗр тӑватӑ ҫулхи гарантие чӑтаймасан вӗсен юсав ӗҫӗсене хӑйсен укҫипе пурнӑҫлама тивет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.